Tere õhtust, head sõbrad! Tere tulemast täna õhtusesse piiblitundi või jõuluteenistusele. Soovin teile kõigile ilusaid jõulupühi ja täna õhtul ka ilusat hingamise päeva. Ja tere tulemast piiblitundi, kus me ka täna õhtul küll veidi erilisemas vormis, kuid siiski avame Jumala sõna, mõtiskleme, loeme seda ning püüame selle kaudu leida Jumala juhatust ka meie ellu siin ja praegu. Aga nii nagu Jumala teenistuse alguses ikka, tahame paluda Jumala juhatust ja tema vaimu ligiolu. Me palvetame. Hea taevane isa, me tuleme sinu ette alandliku südamega ja me palume sinu juhatust ja sinu õnnistust nüüd sellele teenistusele. Ole meiega, kui me avame sinu sõna, kui me loeme seda, aita meil seda mõista ja aita, et see võiks kõnetada meid meie olukorras siin ja praegu. See on meie ühine palve. Me kiidame sind ja täname sind ja palume sind Jeesuse Kristuse nimel. Aamen. Thank you.
rahvas, kes käib pimeduses, näeb suurt valgust. Kes elavad surmavarju maal, neile paistab valgus. Sina teed rohkeks rahva ja valmistad talle suure rõõmu. Nad rõõmustavad sinu ees, otse kui lõikusajal ollakse rõõmsad, otse kui saaki jagades hõisatakse. Sest meile sünnib laps, meile antakse poeg, kelle õlgadel on valitsus ja kellele pannakse nimeks imeline nõuandja, vägev jumal, igavene isa, rahuvürst. Meie tavapärane piiblirännak Markuse evangeeliumis saab täna veidi teistsuguse suuna, sest et jõulupühade ajal ma mõtlesin, et võiksime üheskoos lugeda ja mõtiskleda mõnest tekstist, mis rohkem on seotud jõuluga või jõuluevangeeliumiga või Jeesuse sünnilooga. Ja tänase piiblitunni tekstiks olen valinud Matteuse evangeeliumi esimesest peatükist salmid 1-17. Ja annan kuldmedali kõikidele inimestele, kes jaksavad selle pika teksti vastu pidada. Jeesuse Kristuse Abrahami poja, Taaviti poja sugupuu. Abrahamile sündis Iisak. Iisakile sündis Jaakob. Jaakobile sündis Juuda ja tema vennad. Juudale sündisid Taamariga Peerets ja Seerah. Peeretsile sündis Hesron. Hesronile sündis Aaram. Aaramile sündis Amminadab. Amminadabile sündis Naason. Naasonile sündis Salma,
Salmale sündis Raahabiga Boas, Boasele sündis Rutiga Oobed. Oobedile sündis Iissai, Iissaile sündis kuningas Taavet. Taavetile sündis Uuria naisega Saalomon. Saalomonile sündis Rehabeam, Rehabeamile sündis Abia, Abiale sündis Aasa, Aasale sündis Joosafat, Joosafatile sündis Jooram, Jooramile sündis Ussia, Ussiale sündis Jootam, Jootamile sündis Ahas, Ahasele sündis Hiskia, Hiskiale sündis Manasse, Manassele sündis Aamon, Aamonile sündis Joosia, Joosiale sündis Jekonja ja tema vennad Paabeli vangipõlve ajal. Pärast Paabeli vangipõlve sündis Jekonjale Sealtiel. Sealtiele sündis Serubaabel. Serubaabelile sündis Abihuud. Abihuudile sündis Eljakim. Eljakimile sündis Assur. Assurile sündis Saadok. Saadokile sündis Ahim. Ahimile sündis Elihuud. Elihuudile sündis Eleaasar. Eleaasarile sündis Mattan. Mattanile sündis Jaakob. Jaakobile sündis Joosep. Selle Maarja mees, kellest sündis Jeesus, keda nimetatakse Kristuseks. Niisiis on Abrahamist Taavetini kokku 14 sugupõlve ja Taavetist Paabeli vangipõlveni 14 sugupõlve. Ja Paabeli vangipõlvest Kristuseni samuti 14 sugupõlve. Mul on lapsepõlvest üks ere mälestus jäänud. Olin võib-olla 5-aastane. Olin hästi varajane lugeja ja minu vennale, vanemale vennale Sandrile oli kingitud piibel. Mul on see nii hästi meelde jäänud, et selle piibli tiitel lehele oli kirjutatud punase pastakaga väikesele sõbrale Sandrile onu Aarnelt. Ja mina ei tea, kust minule see tarkus oli antud, kes mulle seda oli ütelnud, et kui piiblit hakkad lugema, siis on hea alustada pigem uuest testamendist kui vanast testamendist. Ja mina väikse lapsena mõtlesin, et mina hakkan nüüd lugema piiblit. Ja ma pean tunnistama, et see suurepärane üritus kukkus alati läbi sellepärast, et ma ei jaksanud lugeda läbi Matteuse esimest peatükki. Sest ma jäin sinna väikse lapsena kinni nendesse kümnetesse ja kümnetesse võõrastesse nimedesse ja see oli natukene liiga suur mägi väiksel lapsel üle ronida, nii et piibli lugemine sellest hetkest minu jaoks veel algust ei saanud. Ja see ongi vähe kummaline, et uus testament ei alga meil kuidagi seiklusjutuna, vaid algab sellise pika ja meie jaoks kuiva genealoogilise loeteluga. Aga Matteus oli hea juut ja Matteus oli sügavalt juurdunud juutlikusse elu ja olemise viisi, nii et tema jaoks ei olnud see üldsegi kummaline alustada oma raamatut ja ülevaadet Jeesuse elust Jeesuse sugupuuga. Sugupuud olid tollel ajal hoopis tähtsamad kui tänapäeval. Kui ma küsiksin teie käest, head vaatajad, kui palju teie teate oma endisi põlvkondi, siis mõned inimesed suuremalt jaolt teavad ainult 3-4 põlvkonda. Mina tunnistan ausalt, et minul on juba raskusi oma vana-vanaema ja vana-vanaisade nimedega. Ja tagant poolt ma tean ainult mõnda üksikut nime. Tänapäeval on olemas igasugused geenid, sellised leheküljed, kus sa saad teha sugupuuringut. Sa võid lasta lausa teha DNA-testi selleks, et saada teada, kust on pärit sinu esivanemad. Aga loomulikult iisraellased olid teissugused inimesed, see oli suulise pärimuse ja suulise kõnekultuur, kus kõik olulised asjad anti põlvest põlve edasi suuliselt viisil. Ja sellepärast mingil moel oli nende jaoks äärmiselt oluline see teadmine, kust nad on pärit, kellest nad on põlvnenud ja kui kaua aega tagasi või kui mitu põlvkonda tagasi nemad suudavad viia tagasi oma põlvnemist oma esiisa Abrahamini. Oma sugupuu teadmine oli ka neile sellisel praktilisel moel väga oluline. Kui Iisraeli rahvas vallutas Joosua eest võttel lõpuks Kaanani maa, tõotatud maa, siis just Joosua oli see, kes jaotas maa sugusade ja perekondade kaupa nende omandiks.
Ja Joosua raamatu 13. kuni 21. peatükini on jällegi meie jaoks nagu ebavajaliku teadmisena, aga nende jaoks äärmiselt vajaliku teadmisena kirjas see, missugune perekond, missugune suguvõsa, missuguse maatüki Iisraelis päranduseks sai. Maa oli nende jaoks otseselt seotud perekonna ja mäletamisega. Ja kui sa ei suutnud tagasi viia oma põlvnemist sinna Joosua aegadesse, siis sul tegelikult ei olnud ka õigust sellele maale. Ja loomulikult oli nendel sugupuudel ka oluline vaimulik tähendus. Keegi on nii kenasti ütelnud, et need vanatestamentlikud genealoogid on just kui nabanöör, mis ühendasid siis iisraelasi oma päris vanade esiisadega, Abrahami, Iisaki ja Jaakobiga ja kõigi nende tõotustega, mis olid antud nende esiisadele. Nii et see ei ole üldsegi imestama panev fakt, et Matteus oma raamatut sellisel moel alustab. Tema oli, nagu ma juba mainisin, väga korralik juut. Aga kui võrrelda seda Matteuse evangeeliumi alguses toodud genealoogiat mõne teise genealoogiaga vanast testamendist, näiteks Ruti raamatust või esimesest aja raamatust, siis me avastame päris korraliku ehmatusega, et nad ei klappi. Ja kui me mõtleme, et Matteus pidi olema ju see mees, kellel ometi pidi olemas ligipääs vanadele pühadele kirjadele ja kes pidi tundma peast ja läbi lõhki vana testamenti, siis on üsna kummaline tegelikult, et Matteus ei järgi täpselt vanast testamendis toodud genealoogiaid. Ma ei hakka siin juures ette lugema veel ühte nimekirja meie jaoks suhteliselt võõraid nimesid, aga kui keegi soovib teha sellist isiklikku piibli uurimist, siis ma võin teile näiteks lõnga otsa pihku pista ja soovitan teil võrrelda näiteks esimese ajaraamatu kolmanda peatüki salme 10-14, Matteuse evangeeliumi esimese peatüki salmidega 7-10. Ja te näete seal väga selgelt, et Matteus jätab välja mõned põlvkonnad, mis ajaraamatus on mustvalgelt kirja pandud. Ja siit kerkib üles meie esimene loogiline küsimus. Mis mõttes Matteus paneb kirja vale genealoogia? Või kuidas see on võimalik, et Matteus ei järgi täpselt ja sõnasõnaliselt vanas testamendis kirja pandut? Kas ta läks midagi segamini? Kas ta unustas õige järjestuse? Või tegi ta neid valikuid ja neid parandusi kuidagi teadlikult? Ja siit järgmine loogiline küsimus, kas me peaksime nägema Matteuse kirja pandud kui mingit statistilist andmebaasi, kui rahvastikuregistri andmebaasi või peaksime me nägema tema kirja pandus hoopis midagi muud? Tegelikult meil ei ole tarvis otsida vastust nendele küsimustele väga kaugelt. Matteus ise annab selle genealoogia lõpus meile väga korraliku võtme, kuidas mõista tema kirja pandut. Ta ütleb, nii siis on Abrahamist Taavetini kokku 14 sugupõlve ja Taavetist Paabeli vangipõlveni 14 sugupõlve ja Paabeli vangipõlvest Kristuseni samuti 14 sugupõlve. Ehk Matteus jagab väga teadlikult ja mitte üldsegi juhuslikult kogu Iisraeli rahva ajaloo kolme võrdsesse ajaperioodi. Ja ta näeb selles ajas väga selget mustrit või väga selget rütmi. Ja kui me paneme ajateljele need kõige olulisemad punktid, esiteks me võtame Abrahami, teiseks me võtame Taaveti, kolmandaks me võtame Babyloonia vangipõlve ja neljandaks me võtame Jeesuse sünni hetke, siis natukene see pilt saab meie jaoks ka selgemaks ja me näeme ka paremini seda mustrit, millega Matteus siin toimetab. Loomulikult need esimesed skaala
otsad on meie jaoks natukene liiga kaugel selleks, et me saaksime väga täpseid aastaarve paika panna. Abrahami elu ajaks või tema elamise ajaks pakutakse meile umbes 1870 aastat enne Kristust. Ja jääme praegu rahule selle umbkaudse arvuga. Taaveti eluajaks on umbkaudu aasta 1000 enne meie aja arvamist. Ja kui jagad ära see ajaperiood 14-ks, siis me leiame, et selle ühe põlvkonna pikkuseks on 60 aastat. Mis kui me mõtleme selle peale, millal inimesed lapsi saavad tavaliselt, siis see on natukene liiga pikk ajaperiood selleks, et me võiksime öelda, et need 14 ongi nagu literaalselt mõeldavad põlvkonnad. Taavetist umbes siis aasta 1000 enne meie aja arvamist Babyloonia vangipõlveni, mis siis suuremalt jaolt see aastarv, mida meil antakse selle juures, on 586, kui Nebukadnetsar Jeruusalemma vallutas, siis kui me jagame selle ära 14 põlvkonna vahel, siis me saame põlvkonna pikkuseks 29 aastat, mis on väga palju realistlikum. Ja Babyloonia vangipõlvest Jeesuseni, need aastaarvud on meie jaoks juba vägagi selged, selle generatsiooni pikkuseks siis saame umbes 41 aastat. Ja isegi sellest umbkaudsest arvutusest me võime näha seda, et need ajaperioodid on tegelikult niivõrd erineva pikkusega, et neid genealoogiaid ei ole võimalik võtta sõnasõnaliselt. Neid 14 põlvkonda. On täiesti selge, et Matteus kasutab seda vanatestamentliku genealoogiate materjali väga loominguliselt. Üsnagi vabalt. Ta jätab sealt tegelikult teadlikult, me võime eeldada, välja põlvkondi ja nimesid just selle eesmärgiga, et see nimekiri sobituks tema rütmilise ajaloo käsitlusega. Nii et me võime ikkagi teha järelduse, et tegemist ei ole Statistikaameti andmebaasiga, kus faktiline info, kus mingi täpne inimeste järjestus või loetelu oleks kõige olulisem, pigem on tegemist teoloogilise peegelduse ja arusaamisega Jumala tegutsemisest inimkonna ajaloos. Ja see on oluline põhimõte, mida meeles pidada, kui me piiblit loeme. Meie elame üleni faktide maailmas. Meie jaoks on faktiline info millegi pärast kõige olulisem ja see on oluline ka piibli tõlgendamise põhimõtte meeles pidada, et vanade heebrelaste jaoks olid olemas asju, mis olid palju olulisemad kui faktiline täpsus või faktiline info. Aga kui me vaatame nüüd otsa sellele ajaloorütmile, mida Matteus meile siin oma evangeeliumi alguses esitab, siis milline on see tähendus või missugune siis on see muster, mida Matteus nägi oma enese rahva ajaloos? Esiteks loomulikult me läheme Iisraeli esimesest ajaloofaasist ehk nende esiisast Abrahamist kuni Taavetini. See on see ajaperiood, kus mingis mõttes täitusid kõik need tõotused, mida Jumal oli andnud Abrahamile. Jumal oli kunagi tõotanud Abrahamile ja Abraham, tuletame meelde, oli see õnnetu mees, kes mitte kuidagi ei saanud lapsi, et temast saab kunagi suur rahvas ja talle antakse maa pärandiks. Ja hiljem lisandus sellele ka kuninga ehk kuningriigi kas siis tõotus, Iisraelased ise nii väga seda kuningat tahtsid, Jumal ei olnud alguses seda meelt, aga ka see kuninga olemasolu sai nende jaoks rahvan ühel hetkel väga oluliseks. Ja Abrahamist, sellest mehest, kes läks välja usus, nägemata ei seda maad, nägemata ei oma enda lapsi alguses, temast on me oleme jõudnud nüüd Taavetini, kus kõik need ettekuulutused on täitunud. Iisrael on suur rahvas. Iisraelil on oma maa
tõotatud maa ja Iisraelil on tõeline kuningas. Taavet troonil istumas. Ehk piltlikult öeldes selle ajaloo perioodi jooksul on kõik läinud üles mäge. Kõik tõotused on täitunud ja Taavet on justkui selline tipuhetk, kes justkui sümboliseerib kõike seda head, mida Jumal oli Iisraelile tõotanud. Ja loomulikult, nagu kui me jõuame kuhugi tippu, siis me teame, et seal tipust enam ülespoole suund ei lähe. Ehk siis meie teine mustri osa viib meid Iisraeli kõige suuremast kuningast Taavetist kõige sügavamasse auku, ehk Babyloonia vangipõlveni. Me teame ajaloos seda, et asjad läksid väga kiiresti halvaks pärast Taaveti valitsemisaega. Juba pärast tema poega, ehk Saalomoni, jagunes riik kaheks, Juudaks ja Iisraeliks. See põhja kuningriik ehk Iisrael, kuhu jäid siis 10 suguharu, nad langesid väga kiiresti ära elava Jumala teenistusest. Ja üheks põhjuseks võis ka olla see, et nende maa peale ei jäänud Jeruusalem, ehk siis see füüsiline sümbol Jumala teenimisest, Jumala kummardamisest, Jumala kohalolust. Ja on teada seda, et juba 722. Aastal enne meie aega assüürlased pühkisid peaaegu minema maa pealt selle riigi ja kõik need 10 suguharu. Ülejäänud 2 suguharu, kes moodustasid selle pisema Juuda riigi, mille territooriumile siis jäi Jeruusalem, nemad pidasid kauem vastu, aga lõpuks ikkagi kordasid oma vanema õe saatust või seda mustrit ja 586. Aastal kiskusid siis babyloonlased Jeruusalemma ja selle templi maatasa ja viisid kellegi kõik need, kes olid vähegi olulised inimesed Jeruusalemmas ja Iisraelis viisid endaga küüditatutena kaasa. Ja Jeremia, prohvet, kes nägi seda kõike pealt ja seda tunnistas, tema võtab selle aja kokku oma kurbade sõnadega Jeremia 22. Peatükist, kui ta kirjutab viimase Juuda kuninga kohta, pange kirja see mees kui lastetu, kui mees, kellel oma elupäevil ei ole õnne, sest mitte ühelgi tema soost ei õnnestu istuda Taavet ja aujärjele ja jälle valitseda Juudas. Ehk siis kuningriigi puu on nüüdseks maha raiutud. Maa ei ole enam vaba, rahvas ei ole enam vaba ja enam ei ole kuningat, kes istuks Taaveti troonil. See on enneolematu rahvuslik katastroof, see on kõige mustem peatükk Iisraelast ajaloos. Ja kolmas peatükk või muster viib meid nüüd Babyloonia vangipõlvest Jeesuseni. Ja kuigi see kuningriigi puu on maha raiutud ja Taaveti troonil ei istu enam mitte kedagi, siis ometi prohvet Jeesaja sõnul ei ole lootus kadunud. See salm, mida me kuuleme nii tihti jõulude ajal, ütleb, aga Iisai kännust, ehk Taaveti troonilt sellest maha raiutud puust tõuseb võrse ja võsu tema juurtest kannab vilja. Kuninglik puu on maha raiutud, aga Jeesaja ütleb, et ühel päeval tõuseb sellest samast kuivanud kännust uus võrse. Tuleb uus kuningas ja tuleb ka uus kuningriik. Ja Matteus ütleb väga selgelt siin oma genealoogiaga meile, Jeesusega on alanud uus ajastu. Ja Jeesusega on saabunud uus Iisraeli kõrghetk. Meil on uus kuningas ja meil on uus riik. Ja see riik ei näe välja nii, nagu inimesed oleksid tahtud. Enam ei taastu see kuningas Taaveti maine hiilgus, aga mingil moel on kuningriik taastatud nüüd Jeesuses ja tema isikus. Ja 3x14 põlve, ehk 6x7 põlve inimesi on Abrahamist alates nüüd möödunud ja Jeesus on nüüd see 7-7, see täiuslik kuningas, see jumaliku ettenägevuse kehastus,
See on Iisraeli ajaloo uus tipphetk. Missugused on need õppetunnid, mida võime omandada sellest Matteuse evangeeliumi esimesest peatükist? Ma arvan, et esimese asjana, mida võime tähele panna, Matteus ütleb meile oma rütmilise ajaloo käsitlusega seda, et aeg on materjal, millest Jumal voolib häid asju. Tavaliselt meie enda perspektiiv inim elu jooksul või ka ajaloole on nii kitsuke ja nii kuidagi enesekeskne, aga siin veidik enem Matteus annab meile aimu Jumala perspektiivist ajale ja ajaloole. Ja kõige olulisem õppetund võib-olla meie jaoks ongi see, et kõik, mis puudutub aega, on Jumala enese vägeva käe ja võimsa kontrolli all. Tema teab, miks asjad käivad üles-alla siin maailmas. Tema teab, millal on käes õige hetk üheks või teiseks sündmuseks. Tema teab, miks mõned asjad võtavad elus nii palju kauem aega, kui me tahaksime, või miks teised asjad tabavad meid ootamatult. Tema on see, kes oma tarkuses juhib aega, kes juhib sündmuseid nii, et need alati toimuvad õigel hetkel. Ja isegi kõige mustematel aegadel, isegi kõige masendavamatel hetkedel, kõige süngematel aegadel, ka siis valmistab Jumal ette tulevikku. Matteus kirjeldab meile selles tekstis Jumalat sellisena, kelle käes on kogu inimlik ajalugu ja kes on kogu aeg seda ajalugu mudinud ja vorminud selleks, et see jõuaks inimkonna ajaloo tippsündmuseni, messia sünnini. Aga teiseks, ehk saame hea õppetunniga sellest, kui vaatame neid nimesid, keda Matteus siin loetleb. Kes nad sellised on? Meil on siin Vana Testamendi mehi ja naisi, keda me tunneme väga hästi. On ka neid inimesi, kes on võib-olla nime poolest tuttavad, aga kellest me midagi eriti ei tea. Ja siis siin päriselt on ka selliseid nimesid, mida Vana Testament mitte kusagil ei maini. Ehk mille üleskirjutamisel Matteus pidi toetuma kas siis piibli välistele allikatele või suulisele pärimusele. Need on inimesed, kellest me ei tea mitte midagi. Ja ometi nii kuulsad kui ka need, kellest me ei tea mitte midagi, on olnud osaks sellest suurest olulisest ajaloost. Aga need, keda me teame, osad nendest on olnud kuulsad oma vooruste poolest, aga teised on olnud kurikuulsad oma möödalaskmiste, oma voorusetuse poolest, ebaõnnestumiste poolest. Ja huvitav on mainida, et kõik need naised, keda Matteus siin mainib, mitte ükski nendest ei läinud sellise korraliku vanatestamentliku seksuaalse moraali normide alla. Meile mainitakse siin Taamarit, tema äialugu juudaga teame hästi. Batseba oli osaks ühest õnnetust ja ajaloo võib-olla kõige kuulsamast armu kolmnurgast. Rut läks õhtul tasahilju oma isanda rehealusesse ja see ei saanud paista hästi välja teistele inimestele. Rahabi nimi enne kõike seostub meil Jeeriko prostituudiga, kuigi ta ajalises mõttes on siin liiga kaugel selleks, et olla see Jeeriko Rahab. Ja tere tulemast, Maarja, tema loomulikult sai oma lapse väljaspool abielu. Inimlikus seisukohast mitte kõige eeskujulikum loetelu. Ja mis me siin raputame naistele seda tuhka pähe, ega nende meestega selles loetelus ka väga palju paremini ei olnud. Siin on meil abielurikkujaid, siin on meil mõrtsukaid, siin on meil Jumalast taganenud kuningaid, siin on meil igasuguseid kahtlase taustaga härrasmehi. Ja ometi olid nad kõik
osa Jumala suurest plaanist, tänu millele tuli siia maailma päästja. Tundub, et Jumal ei olnud üldse väga valiv selles osas, kelle kaudu ta lasi Jeesusel siia ilma sündida. Ja mis on kindel, on see, et iga viimane kui naine ja mees selles loetelus vajas ka ise seda päästjat, kes nende kaudu pidi siia maailma tulema. Kõikidest nendest läbikukkumistest hoolimata, Jumal näitab isegi selle genealoogia kaudu seda, et Jumala arm ja tema tegutsemine on mõõtmatult suuremad kui inimlikud läbikukkumised. Ja see suguvõsa loetelu siin raamatu alguses võiks meile midagi olulist meelde tuletada selle kohta, kui kaugele ulatuvad Jumala plaanid ja kuidas kõik inimesed, kas siis teadlikult või teadmata, olles head või halvad, võivad olla osaks kuidagi Jumala enese suurest päästeloost, mida ta siin maailmas kirjutab. Nii et need õppetunnid Matteuse evangeeliumi esimesest peatükist on tegelikult sügavad ja olulised. Sest viimselt ongi see evangeeliumi esimene peatükk evangeelium ise. See on rõõmu sõnum Jumalast, kes kontrollib kõike ja kes tuleb kõiki päästma. Ka kõiki neid esiemasid ja esiisasid, kellest Jeesus tuli. See peatükk räägib meile sellest, et Jumal võib kasutada igasuguseid inimesi, kõige tavalisemaid inimesi, neid, kellel on plekitu reputatsioon ja neid, kes on elus väga palju läbi kukkunud, neid, kes teda isiklikult tunnevad, aga isegi neid, kes teda võib-olla ei tea või tema nimele häbi teevad. Aga kõige rohkem loomulikult räägib see peatükk Jeesusest. Räägib temast, kes on igas mõttes inimliku ajaloo kõrghetk ja keskpunkt. Nii Iisraeli rahva ajaloo kui tegelikult kogu inimkonna ajaloo kõrghetk, keskpunkt ja päästja. Nii et sellised olid need mõtted, mida mina leidsin Matteuse evangeeliumi esimesest peatükist. Loodan, et isegi see veidi kuiv nimede loetelu võib ka meie südant puudutada ja anda ka meile seda vajalikku kindlust ja lootust, mida meie oma elus siin ja praegu vajame. Aamen. Thank you.
Me palvetame. Hea taevane isa, me täname sind selle evangeeliumi eest, mida sina oled lasknud meile kirja panna. Ja täname selle rõõmu sõnumi ja lohutuse sõnumi eest, mida leiame isegi siit Matteuse evangeeliumi algusest. Aitäh, et oled tulnud meid päästma. Aitäh, et oled saanud inimeseks kõikide nende teiste inimeste keskel, kellest me kõik vajame sind ja sinu päästet. Aitäh selle eest, et oled ajaloos kasutanud igasuguseid inimesi ja aitäh selle eest, et kasutad praegugi igasuguseid inimesi. Aita meid, et meiegi võiksime olla osaks sinu heast loost, sellest loost, mida sina kirjutad siin maailma ajaloos, selleks, et päästa võimalikult palju inimesi. Me täname sind selle eest ja palume sinu andestust ja sinu armu meie südamesse ja ka uut lootust ja rõõmu, kui meil seda on tarvis. See on meie ühine palve. Me täname sind ja kiidame sind Jeesuse Kristuse nimel. Aamen.